Masa bwrwi ni collection kwrwi borok banok mani si. Borok hai chwrai khasiya, bolai mani aswk si. Oro bwrwi balai masa bwrwi ni collection kwrwi, oro masa chaya kwrwi ani bwsa. Chajak twi tak chaya si banok jak tong hwnkhe bwswk dukho. Nijeni bwsa bujak mani si bwswk dukho khari yok tong. Bo se oro si tei hai hwnkhe bo nijeni dukho wngya de sa. Jotono lamsogo chini YouTube channel o. Chwng joto Tiprasa lukuno saimano je lai thangjak salo khoroksa mwnai Santi Kumar Jamatia mungwi je kheto thaske kadulwi tangjakmani tei aphuru belaino Tiprasa lukurok bwkha kosto nangjakha tei baksa Tiprasa lukurok khe ba sai tonglaikha tei o chwrairokbo bwrwi segwi rok se walai laikhana bwla tangwi le omswk chwrai jora rogo bwrwi segwi walaina nangkha tei a bunairok khe akol giyan kwrwi ja. Tangwi mana khaya karwi amswk pal pal kuthumwi o chwraino bunani nangkha tei saboni bwsarokbo wngbaikha bo class rogo janiba pori baikha rok hwnwi belai kheno kwbangma Tiprasa lukurokno a kokrokno twi rok swngwi tonglaikha. Hwnkhe aboni pore kheno chwng chini team ni through twi chwng borokni nok nukhungni borokni number karwi tei a mwnai Santi Kumar Jamatia ni bini ama bai horo joto kaham hamya kok saphuru chwng saimankha, bini ama bo sai tongo, "Ani bwsa kunu bwrwi bai collection kwrwi, abo kunu bwrwini bagwi bo bulaiya, tangwi hinmale ani bwsa bol thwngwi phirogwi phaiphuru se a borok rok ani bwsajwla bai bulaina rok hwnwi tei kaisa rok sanwi tongo, aboni bagwi se ani bwsajwla bo kisa chwrai jora bo bokhorok tungwi kisa jaga o yak tisa laithani borok joto pal pal kuthumwi ani bwsajwla no buphaikha tei khe kaisa mana khainai kwrwi," hwnwi o Santi Kumar Jamatia ni bini ama chwngno joto kubui kok bo sawi khna rwkha. Hinkhe tei kaisa kok amswk pal pal kuthumwi se tangwi Santi Kumar Jamatia ni bini ama song tangwi a bunai rokno maap khairwna nangkha. A kwnwi kwchang reason o tamo tong? Mane khe bini bwsajwla amswk borok kwbangma bai tei swi lathi twi musuk lathi twi belai kheno tei lathirwi kadulwi bujakmani se. Tabuk a mwnai Santi Kumar Jamatia ni bini guardian hai khe bo bini ma babu song a bunai rokno tangwi maap khai rwkha, a kok rokno twibo tabuk Tiprasa lukurok belai no wana laijak. Baksa Tiprasa lukurok khe bo sai tonglaikha tei a jeta bunai rokno loka bo daya karwi ba tangwi maap khai rwkha, para kaisa hwnwi bo tei aba khe maap khai rwna nang hwnwi belai no kok swngmung achaijak. Hwnkhe chwngbo belai kheno tei chini team ni borok bai wana laima bai chwngbo teibo kaham hamya khe kok swngwi naikha o mwnai Santi Kumar Jamatia ni bini amano, aphuru bini ama sai khna rwkha, para kaisa bai tei tamo khasinai, chwngbo bichar ringkha, but chini thani le amswk rang puisa rokbo kwrwi, ani bwsajwla no ang le bahai khe doctor khoros rok nainai. Aboni bagwi no ang case rwna nai tongphuru no tei chini para ni club ni borok bo phainai chwngno mana khaikha case ta rwgadi, chwngno omo pairi rwani hinwi sakha, hinkhe aphuru club ni borok bo joto mane je bunai hindi bujaknai hindi borok no ringwi bichar khaiphuru hinkha khe joto kaham hamya khe tei borok buji nalaikha. Jodi se tabuk o mwnai je kunu phano wngkha, bini to tabuk sori belai no serious wngjak. Bo jodi hamya changno tei borok doctor khoros rwui ma tongnai tei aboni yagulo o mwnai Santi Kumar Jamatia je jaga phano thangwi sori nosto wngwi phaithung hai khe ba je jaga phano bujak thung, o bunai rokni no dusi tei sabo le bunai ba oborokno manjaknai hwnwi belai no club ni borok bai yapri rijak kha, borokno last maap khai rwkha. Jodi se borok tei waisa o mwnai no yak ba je kunu tisa kha khe borok direct lock-up o dajaknai hai hwnwi nai club ni borok rok joto kaham hamya khe tei bini ma babu songno hwnwi sai bujugwi rohor baikha. Hinkhe tabuk porina somoi rogo se omo hai rok khe walai toklai tonglai hinkha khe bahai le chini Tiprasa lukurok le pora lekha kuchuk kolok thangsinai, abo norokno comment khai sanani ta pokdi. Chwng agini thekano khorang tisai pha phai tongo nijini bwsa bwtwino joto bujugwi tongdi tei musuk degai phiyokma hai khe ta phiyok lai di hwnwi a kok le chwng bar bar no sai tongo tei abo buma buphani bo dus tongo tangwi hinmale nijini bwsajwla songno kaham khe naikholani bagwi no hai wngo. Tabuk jodi a mwnai Santi Kumar Jamatia a bujak phuru lai thangkha khe tamo wngkhamu norok le uansuk janai, aro belai no proshno kotor wngjak. Tabuk o mwnai Santi Kumar Jamatia ni bini ama song amswk chukya nok nukhungni bagwi se borokno yakarwi rwo, tar mane khe borokno maap khai rwkha, tobo Tiprasa bai Tiprasa hwnwi. Hinkhe borok khe a buphuru khe tangwi uansuk laiya a chwrai rok, faltu rok. Jodi se tabuk o mwnai belai no serious wngjak, bo jodi hamya changno borok doctor khoroksa rwima tongnai hai hwnwi nai o mwnai Santi Kumar Jamatia ni bini ama belai no kok swrai swrai khe sai khna rwkha. Hinkhe a recording rokno norok kisasa khwnai naidi je chini team ni borok kaham hamya kok swngmani a recording rokno. Khe jodi se norok chini video no chajak tongkhe like tei share khe rwdi. O video joto Tiprasa ni aro no sogwi nang thung, omswkno Tiprasa ayuk lok thung. Bai chwng je khwnamani khe chini team ni borok theka do. Norok a jeta no sula no bunai bai joto norok hamwi mili pailai yani chwng khna kha ta. Ge abo kubui no. Para kaisa ba tamo khaisini ga ha, oi ni ma paile hwnka. Nije bujak phano. Hwnkhe buikhe tabuk sai tongo ta baksa borok, amswk bwsajwla mar khe bujagwi tei thwitwi thwitwi khe belai kheno kheto thaisa borok hai khe ba kuthumwi bujagwi bahai khe hamlai khe tei norok thana rogo mungsa FIR khaiya da tei norok kunu justice rok nailiya da, a kok rok no twi ta tabuk belai no swngmung achaijak. Oh, bono naini khe bo nije bo bwrwi tamo khaima sinai ba bo phasing thikana kwrwi, rang puisa kwrwi bwle. Hwnkhe tabuk no luku khai paino ham, luku ain boi rwla ham, khe borok bo club song bo director ma bo luku song bo nai khe omo khainai khe sa hwnkhe bo borok thik khainai hi manai paile ham ta. Hwnkhe norok hwnkhe kunu mane kwrak majra rok mane kunu nahanor hwnwi uansugwi naliya diba? Amswk belai mar khe bujak abo to he diba? Bujakma tole bujak ha, ani bwsa bekereng bakang se phatela ha. Hwnkhe tabuk o mwnai belai no serious tongjak mani abo bwswk jora twi kubui? Kubui ni, tak nobo. Hwnkhe bono doctor rok tei rok phunukha sa? Doctor twlangwi X-ray khairwi, X-ray khairwmani report bo manjak, bekereng phatejak. Oh. Tak bithi rok charwi tongo, hwnkhe bonaji rok de bongni nai tongsa. Hwnkhe a bunai rokni thani tei kunu norok dabi rok kunu manliya da? Kunu mane Dabi dogwi hi naimani doctor je nije thangmani khoros no kaisa twi ni gosela hata. Oh, hwnkhe tabuk main kok hwnkhe khe o jaga o do. Borok tamni bagwi nwsajla no ma khe bunani nangkha, a jaga to belai no mane tabuk lukurok swngwi tonglaikha ta, bar bar sono call message khai ta, kisa interview. Tamni bagwi bulaikha tei a bujakmani pore bo amswk thas khe mar khe bujagwi se tei tangwi maaf khaina nangkha. Bo a jaga o lai phano thangkha khe abo tamo wngkha mo tabuk, a kok no twi no ta tabuk. Ani bwsala chaya kwrwi o school o, amo school maro khela thwng thangmani, phirok phai phuru borok kaija sanglai se kwthang, borok kwthang ta bangsa rini. Hinkhe borok kaija sanglaiwi, boni pore amo o masa ani loge, ta bwsalani loge no bono kaija sangwi bono bulai le ha phu, hinkhe bono buma jaga ani bwsala khakmani, bono se bulai khe pai ha hisab le ani chwrai ga. Oh. A salo simi da bo na khe hor rogo bo da nwsajla no bukha lama rok kasui? Khela thwng phirok phuru sarwi o. Oh. 4ta 5ta somoi rogo wngnai. Chwng tei kaisa clip video bo nukha do, mane horo akol gurjal rok twinai, phaidi, phaidi nono tabukno pairi khisinai rok hwnwi, tei mobile rogo bo swiwi rijak ta bunai rok. Bono man phiyokya, bono teibo bwskang lama rogo nuk khe bunai rok hwnwi belai no hwnwi swi rijak ta. Ani bwsano buma nugwi kha haya, ang khunju rok phatwi thwi phaijak khe, bekereng rok baijak khe, nugwi nugwi bo kha haya, wngwi borokno kisa bui rwi le ha, ang bwsano kha haya wngwi tongmanliya khe. Oh. Dai le ha ta ang bwsa digi. Oh. Hwnkhe tabuk Ani bwsa ano se sarak phailiya. Oh. Te baksa borok khe Omo kiriwi. Amswk mar khe bujakmani ba tangwi amswk hamwi pailaikha. Jodi he borok tabuk lukuni bwskango se tei buya hwnwi maaf khairwi olo lama rogo da kasui jekunu rok khairwno abo rok twino tabuk lukurok swngwi tonglaikha ta Tiprasa lukurok. Ang bo kiri ma tongo. Ani bwsa jero ulo sa ulo yang thang hwnkhe kena de wngjaknai twma de wngjaknai. Haphano hi borok to director nawi case rok wngjak kiriwi director nawi gosela hinkhe ta waisa ba luku borok bo ta waisa naidi hwnma ba borokni kok maniwi ang tong hwnkha. Hwnkhe norok kunu thana rogo FIR khailiya nale? Aro no kok FIR khai direct ni omo direct ni FIR khai ni borok phaijak ang tini ta waisa naisinai hi mana khai rwlo ha ang bachamani ya ta FIR khai ni hi o video no nugwi. Video no nugwi kha haya wngwi FIR khai hi tini phone ai kheno phaijak ani nogo. Chwng to norok to video no khna he diba sini team ni borok rok dai rijak video le di jeta. Video nugwi tongkhe thana FIR khai di hinwi he diba. Ani bwsa bujagwi si bwrwini bangwi bulai hinwi si chaya khiklai sai rwjak kho. Hwnkhe ani bwsa bwrwini bangwi bulai ya hinwi sabo la khela thwng phirok phaima se borok kaija sawi borok kaija sai tongba ang ma bola hai sa ta bwsa hwnkhe. Bwsajla khela thwngwi phaiphuru eng ereng lama kasui bukha abo hai da tabuk. First time hwnkhe borok ang kasui bulai hwnkhe borok kwthang ang bwsa kwnwi ang bwsa pailai kwthang ang bwsa pailai hwnkhe aphuru bulai mani horo borok kaija salai phi phu bulai phinai de hinkhe ani bwsa bo khasiya chwrai khe bo do hin hwn phu. Bo si borok kwbangma thungwi bolongo hwirwi tongbai phu borok kwbangma thungta. Hwnkhe nwng nini bwsa Omo Nwng parani borok, parani borok no. Omo bon thik kotor ko dol bai dol ba halai tong tani para kaisa ba bulai ba hwnwi ang bwsa khe ang kha chaya wngkha norok kha chaya wngkha halai tong sinai map sala ha bo si map muk kwrwi hai bulai phi. Hwnkhe nwng nini chwraino swngwi rw maliya da bai? Mane norok nono ereng ereng da lama kasui bukha borok tei a kwnwi kwnwi mane a kwnwi kwchar reason mane a kwnwi kwchar rok kunu reason rok da tong? Mane kunu hamjakma reason rok da hinwi ta? He bo hai reason kwrwi aswkni borok upojukto wngya kho kok rwmani. Reason mungsa kwrwi omo borok hai bermani si kok rw hi. Ang pai wale nang bole tamo khe video bai de si video borok bubu si borok si video sarok la hwnkhe borok ang se tong ha bole isabo hwnkhe bui joto ang bwsano chajak sai tong hwnkhe bono borok ma sala hata borok ni kok pai ni bangwi no. Chwng bahai khe nijini aina pai rwmani naiwi no bwrwini o khiklai rwla ha. Bwrwini o mungsa collection kwrwi. Ani bwsa bwrwi kok rwni upojukto siniya kho. Chwng khe kisa khwnamani khe ta, mane buini khuk rok ta, chwrai rok, eko bwrwi rok segwi walalai, aphai khe dol bai dol rwlai kha, hai rok hwnwi borok no tei amai kok rok. Bwrwini bangwi ya, bwrwi collection kwrwi. School o khela thwngwi phirok phaimani si, hai chwrai bai chwrai bai hwnwi kaijak wng bulai le hai si. Hai hwnwi kunu bwrwi bai collection kwrwi na bai? Bwrwi bai collection kwrwi, mungsano. Hai borok bero ma si bwrwi o khiklaiwi, borokni ain pai rwani bangwi. Hinkhe tak porjonto mungsano justice nai bo justice manya jar, omo wngkha hinkhe ba ang bwrwi borok ba tamo khaima sinai ba, nijeni chaya, chaya si khiklai rwjak hwnkhe ang hai siring siring tong sinai uansuk tong haka ani poribar o bo swk kha maya hai kwlai ani ama baba bo bura buri wngkha borok bai tong hinkhe mungsa siya. Hinkhe ang subani khama bai borok no mung sinai da. Abono ta. Hinkhe hai tongmani chao hi tong ha. Borok haphano ani bangwi bui bachanai hi support roi tong bai haphano ta waisa ba ang manai tong sinai luku bai tongo bata ba hai tong sinai hi uansuk ha. Tei waisa omo ta hai hwnkhe ang phiyok maya ka ani bwsa tak thwiya thang phaimani siklai tongwi sabo hwnkhe. Aro to ani jaga dui hinkhe isi tongya hakhe ang hai kahani bangsi borok sujara yok bai tabuk borok bo video no nai tong hwnkhe si bai las. Aro bo belai no mar khe bukhang khe bo hedi ba mwnai no belai no. Isap si kwrwi kha bumani tole derajak sing ho sajani kok kwrwi kha deramani. Video bo ano sa si sara phaiya. Video samsa mar khe bujak hwnkhe khe video khaya phuru teibo thas khe bukhana. Video khaya, video khaya phuru teibo dorok khe bujak phu lengjak phu bo mungsa siliya borok khe sini bai le hinsa ani kisa. Hwnkhe ano bo khok, ano bo khok tong khaijak, hwnjak kwrwi, ang bo berai ma rok mana khaijak, hwnkhe ta berai di, ta nwng dino bo drugs chai guri nai bo tongo. Omo bo jaga jaga no drugs chai sikok nai bo tongo, bo hai rogo duljaknai ta berai di, ang to mana khaijak, ang bwsa berai thai, ang naitok naitok rok si nai bono. Hwnkhe aphuru ama ang khela thangni thangnai sabo ta bo. Hwnkhe mai cha di, ang hwnwi tongo de bo si khela thang thai cha phai sinai thama si bujak tongo hwnkhe ba. Ye khela thana, mane khela thwngna swkang nono nini chwrai sai kwlang hwnna? Sai kwlang twi tuku bai kheno ama mai khuro si hwnkhe ba mai chasi hwnkhe hwnha ta bo si boni loge nogani boni dada khela thwnglainai phaidi hwnkhe lang thang hwnkhe ba ta thang hwnkhe ang mana khaijak bo si thwnglainai hinsawi. Mai di por mai se chai khe thang sinai tongma hwnmano, yani khai cha phainai hinsawi, yani khai khe mai mui cha phaimanliya bo. Sulsa ma goi rok phaila hwnkhe boni kasai ta pekhe thai chajak bujakmani. Singo lathi rwjakma rok, godono kasuk songjakma rok, bubra kasuk songjakma rok. Dress tole ekdom yapai daksini se wngjak hwnkhe mwkhango sukjak kaisa se ang sisi. Twmang lang ba bui bai bui rok hojak lang hino soto hwnma bo si. Bujak ya kisa ro sukjak lang ka kaijak thang kisa bulai ma phai hwnwi sa hwnkhe sulsa goi rok paila hwnkhe ba. Twmani le bui bai bulai lang ba, nogol piyang ha kha suya bui bai le bulai phaima lang ba, he ang bo tei se khaijak liya, akol wngkha hin tong ha. Siya tang ba, boni ani bwsa chajak kha si, ang chaya si hwnwi bobo ano sale nwng, ang chajak kha si, ano chaya hwnwi. Ang thwikhe thwikha tong sinai. Ang isi saliya nono, hibo hwnkhe hwnwi ta. Mungsa siya, ang khe 5 din pore si sigo, video no nugwi. Tangmani khe nwng bahai khe saiman kha sa, video nugwi da saiman, na khe nini chwrai? Amo bui sabo, nini amo Santi Kumar le kharusu khe bujak langmani, kharusu wngkha hwnka bo, bo hwnlai kha lai ko buini para ko thangya khe bo laila. Video na nai hwnlai tong hwnkhe borokno bui rok hwnlai na bo, bui kisa rikhe bui la hai sao para borokno. Ani bwsani khwi borok thwi phaijak khe nugwi bui rikhe bui la hai sao. Hwnkhe ang bo hai siya ba siya, twmani le thulwi tongo, hi lengjak bujakmani lengjak si si kwlai thwi tongmani ade. O horo bujakmani dino mai mui cha phaimani khe pura mai chanai di swngmani chaya khe tamo mai khuro di hwnwi le horsa kwlang silo mai chaya wngna. Mai cha di cha di sosamani chamaliya siring sa thuha. Hwnkhe tei ni dino bo haino phone bacha manliya horni phone 10ta rok wngkha na aphuru. Hwnkhe ang bwkha sing ha sakla no, sakla mai chapai chapai sing sosa ma se kwrak kwrak khe thwi tong ha hwnkhe ba sosawi boni mai mwtai rokno sakla le phone doi si bacha ma le thwi pailang hwnma sosa si ang hwn hapta. Hwnkhe nini, hwnkhe siya khe ang siya par wng ha tei ni dino bo haino thuwi no omo lengjak thu thwi tong ha bo bekereng sajak bai hai sa ulo. Bujakmani sajak bai le hai sa o. Hwnkhe norok ang siliya khe. Bai. Parani borok bichar khai phuru nini chwrai bo thaka hwnkhe a tin jona borok, mane a tin jona borok bo da phai, nakhe a je bunai borok kwbangma je kheto o aborok twna phaibai bicharo. Phaibai o bicharo, omo bichar khailai la ha hwnkhe ang ani bwsa video nukla ha hwnkhe ang kaka koko khe ang tongmani bwkha, bwkha phatewa naila ha. Ani bwsa bujakmani video nukhe ang tongmani. Hwnkhe o video no nuk ha hwnkhe ang guardian no janokla ha, o video no borok le agodi de nukjak wng tongkha samaya ni bwsa bujakma bwsa doro wngkha hinwi swngbaila ha hwnkhe ang siya. Borokni guardian no direct no swnghobwi, tamani ani bwsa no se doro ma khe bui roi ba sing sing tonglaila. Nirokni dera phuru khe nirok bo ma joliya. Khe ang hwn hata, hwnkhe borok bichar bujnaini phailaila ha boni guardian rok kwthang. Borok khe video rok nuk paijak de ang siya bono bujnaini phailaila ha. Bujnaini phaimani o guardian hain gose phaita, jono 500 500 khe doctor khoros. Rohogra sinai, hinkhe boni pore ui, hinkhe nangmani twi nai hinle gose lai phaile hano, haphano, do, borok se haikhe gose ui guardian bai guardian se hanglai khe mani laini phaile han guardian, hinkhe borok se ang bai mani lai khe boni bwsa le, hinkhe nini bwsa no toi phai khe de mani se phai khe, amo se tobo laiya. Hinkhe ba ang subai le ang pai maliya, ang bwsa le derajak sini ha. Hwnkhe tabuk nini bwsa dine dine teibo sori bari rwk, bari rwk hamya hwnkhe nini bwskang lama rogo tamo uansugwi tong, mane tamo khainai? Bono ang sai khna rwno hinkhe club o bichar nai phila hano, so omo club o bichar nai le ha, club sono ani bwsa le derajak sini ha. Tamo khaino chasinai hin khaimani borok jotono thungwi club ni borok thungwi bichar chole laila ha, bichar chole mani ani muchungmung khe hai ta. O bicharo kwthana hoi kwtha se share khe thung 45 jona borok no nahawi si borok ma hwnkhe o bicharo 45 jona no twkhlaiwi. Bicharo ani bwskango tei hai wngliya hima sawi borokno bo phungsa phungsa buwi yaka lathwng. Hinkhe borok guardian songkha ani muchung hinkhe soi roro muchungo, ani bwsa bo jodi si dera roro hankhe dayokto tongo ang. Hinkhe borokno gosero muchung ta bo hai wngliya oro khe bo. Hinkhe oro bichar khailaimani bichar omo chwng manliya aswk bai. Nijeni no bujak tokjak thwiya nai, kwthwini kwthang khe mai phaima se kwlai hinkhe ba, bahai khe sakle bwkha mai kwchangma sinai ba, tei de wngphibani sakma wansokla ha. Boni pore bichar naikhe naikhe hele se wng ha. Do miya phuru hai roi phila ha. Miya phuru bichar roi masi ama bo hor kuthukma khe sophai ha. Chwng thoi pai se hinkhe bo mungsa saphai manliya. Bichar sai hojakmani borok kwnwi. Ama masa tei loge masa. Guardian bo phaiya nangliya phu, bwsa bo phaiya nangliya phu saphai. Bo thangkhe se paile ha phu. Hinkhe ba do bicharo ani guardian se thangna le, tamani ang buma thang hinkhe le, bai khe le bichar le khaima sinai ba, ang se kwrwi hinkhe le, ang se thang bwsa si, ang bwsani kok no thang ang se sinai na bwle kang haya, ang sai hinkhe borok le bahai khe bichar le romanai, bahai khe sinai ang hwn hata. Hinkhe nwng sara da bichar khai borok? Ang sara le wngliya, hinkhe ba ama bo khe saphai manliya. Omo bichar rolaimani, o bichar roimani chok rodi nunglai phaikha sam le, chok khe sok phai ama nogo horo. Ani ama bo bui khajak chok rok kisa masa nungo hinkhe ba. Bichar roimani, saphai manliya bo hor kuthuma chwng thwi paijak khe sok phai si tak phangya si bichar wngnai sa hinkhe ba borok bono thumaliya keno thumaliya ang bicharo borok. Hai kwnwi kwthang khe thangma pailai le ha hinkhe bichar nok khungsa khe se pari pailai ha chokdwi nogo bo wngliya, o bulainai bo naisongni nogo khe bichar nok khungsa khe pari paijak le ha. Hinkhe ale bwrwi borok tongma khaima sinai ba bui joto ongklogo nini bwsa khar se wng ha chaya, amo borok chaya sok hin joto sapha si bwskang agogwi bichar cholai phuru khe ang sasong si sathai, omo hai somosya se wng ha hinkhe ang tongma khaima sinai ba je palma wng ha tak waisa. Aswk khe ang tong sinai hinwi wansukma pailai ha ta. Bwskang agok phuru khe case kwrwi ang sasong si sathai hinkhe ang si doro hwnjago, buma si doro, buma si teji. Buma si bwrwi tei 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 sabo si hwnjak thai wngkha si. Bai. Sabo sa, sabo, oi. Tamo main kok hwnkhe khe o jaga o norok to bichar wngwi joto hamwi pailai khe he diba? Hinkhe tabuk o jaga o jodi nini chwrai tabuk teibo dine dine bekereng teibo derai hamliya hwnkhe khe, Aro le nwng twma khainai? Bwskango tamo uansuknai? Bwskango hi uansukmani doctor khoros rok borok twinai su hi wngma hwnkhe aswk paima tong hako ani bichar se singho. Bichar naikhe se bichar aswk se rojak wngkha lukurok ba. Hinkhe ulo bo bisani o ani bwsa sai derai phopo hwmaya, derai omong thangpha si. Borokni mungsa si dayok kwrwi khe ani si dayok tong ham hai khe si yakai rojak khana. Nirok busi bai si kai tamo khaisi kwrwi borok. Nini bwsa jespa nang thung, borokni guardian ni sago dayok he diba abo hai khe kaisa. Hwnkhe tabuk Kisa masa bithi khoros, kisa masa aswk khe roi rwjak ha ta, rang bosa si maya kho ka, kisa si roi rwjak kho. Doctor to waini ma thang ha, X-ray waini ma khairwi le ha. Oh, hwnkhe nini chwraini umor rok bwswk wngkha? 15 bosor. Oh, mung khe? Santi Kumar. Bui bulaima jaga khakmani se ani bwsa si dosa kotor wngkuk paile ha. Santi Kumar tamo? Jamatia. Santi Kumar Jamatia. Bo class pori tong bai? Class 9 o. Oh, hwnkhe nwng tabuk Tiprasa lukurokno tamo kok kwchangnai je negative kok sai viral khai tongkha nwsajlani mungwi bwrwi bai hamjagwi bulai laio tei abo hai Tiprasa bai Tiprasa tei norokbo para kaisa wngwi busi mane hamlaikha aborokni twino tabuk kok kwchardi. Masa bwrwini collection kwrwi borok banokmani si. Borok hai se rai kha siya, bulaimani aswk si. Oro bwrwi barai mungsa bwrwini collection kwrwi, oro mungsa no chaya kwrwi ani bwsa. Chajak twtwi stak chaya si banokjak tong hwnkhe bwswk dukho. Nijeni bwsa bujakmani si bwswk dukho kha riyok tong. Bo se oro si tei hai hwnkhe bo nije dukho wngya de sa. Haya si khaijak tong kho hwnkhe, haya si sajak tong kho hwnkhe. Abono ta. Hwnkhe hai bujakmani si thwiya naijak tong ta choliya. Oro bising si bwrwini bangwi si hwnkhe ba belai ni dukho bwkha dukho si tongmani ang bwkha phateba si nai tongo. Nije bwkha phateba naimani khe nukliya hi. Saphano lab kwrwi khe. Nijini buma ba bwsajlani mungwi hamya sakhe bwkha he diba. Belai no. O bujakma tole joto nukla hana bui drugs chanai ganja nungnai sa aswk borok khe bujakya na jibono nukya kho. Abono tamo to belai thas kheno khikhe. Bo si para amo luku kaiba de bwswkni no si hire na hai si borok ang bwsano. Tani dino hwnkhe rang puisa gwnang kaisa di tini wngna. Hwnkhe amsa chwngba kwrwi borok mungsa khaimaya hi, ang nukgo. Ang paile mokol tong twtwi mokol kwrwi, omo hai khe se ma tong si. Hakhe se mani si, mani jak se ma paile hai kisa bai si. Do, do. Khe narakha do bai? Hambai. Hambai.